Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan, hadirin, otamaèpon para kiyaè, para ghuru ngajhi, Kè Khalil Muhammad, Kè Abdul Qadir Muhammad, bân sadhâjâ para kiyaè, pejabat pamarènta, para seppo, tokoh-tokoh masyarakat, kaulâ cintai, kaulâ amoljâ'aghi. Moghâ-moghâ pangajiân panèka, pangajiân bân sholawat, rajâ'â bânnya' manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah aparèng sholawat ka Kanjeng Nabi, para malaèkat-malaèkat dilibatkan bân Allah. Kaulâ tan-tarètan sopajâ maso' ka dâlemma, aghâbung ka dâlemma, saèngghâ napa sè èparèngaghi Allah ka Kanjeng Nabi, aghili bân terros aghili dâ' ka kaulâ tan-tarètan è dhunnya sampè' akhèrat. Ya ayyuhalladzina amanu, orèng mukminin panèka èpakon asholawat saèngghâ maso' dâ' ka gabungan rapet tamba rapet, saèngghâ terros ollè tamba ollè ghiliyân napa sè èparèngaghi bân Allah Kanjeng Nabi Muhammad è dhunnya akhèrat. Allahumma shalli sholatan kamilah, sholawat sè samporna, zahir batin è dhunnya akhèrat. Sholatan kamilah, sholawat sè samporna, saèngghâ sadhâjâ sholawat maso' ka kabbhi. Sholawat napa'a bhâi sè bâdâ è dhunnya nèka, sè bâdâ man-kamman, maso' kabbhi. Karna sholatan kamilah maso' ka kabbhi. Zahir batin, dhunnya akhèrat. Nyamana sholawat sè samporna. Saèngghâ maso' kabbhi sholawat nèka. Èbuwân sè èmaos pan-bârâmpan. È man-kamman macemma sholawat, sè pandâ', sè lajhu maso' kabbhi, karna sholatan kamilah. Kita terro ghiliyân sè samporna sampè' ka akhèrat. Sanèka jhughân salam sè lengkap, salaman tamman, ala Sayyidina Muhammad. Alladzi tanhallu bihil uqadu, wa tanfariju bihil kurabu, wa tuqda bil hawaiju, wa tunalu bihir raghaibu, wa husnul khawatimi, wa yustasqal ghamam. Biwajhil karim, biwajhil karim, wajhihi, wajahna Kanjeng Nabi. Wajhihi, atèna Kanjeng Nabi. Wajhihi, totalitassa Kanjeng Nabi. Sakabbhiyânna Kanjeng Nabi, totalitassa Kanjeng Nabi. Sè lakar ta' pernah pegghâ' bân Allah. Wajhi ma'nana wajhi, wajah, wajhi ma'nana wajhi, atè, wajhi ma'nana wajhi, totalitas abâ'na Kanjeng Nabi kabbhi. Padahal orèng asholat, "Inni wajjahtu," inna iftitah, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." "Inni wajjahtu," saongghuna abdhina ngadhebbhâghi wajah abdhina. "Wajjahtu wajhiya," ngadhebbhâghi atè abdhina. "Wajjahtu wajhiya," ngadhebbhâghi sakabbhiyânna totalitassa abâ' abdhina. Imamma pagghun Kanjeng Nabi Muhammad. Imamma Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana mon orèng asholat namong maca, ta' èadhebbhâghi kabbhi, ta' ngadhep nyamana, padâ na'-kana' kènè', ghun maca, "Inni wajjahtu wajhiya," ghi' pagghun ollè ghânjhârân. Pagghun sholatta, pagghun bhâghus. Coma mon ta' hadir, nyamana ta' bâlik. Pèra' orèngnga sè rajâ, pèra' orèngnga sè towa, tapè sholatta ghi' ta' bâlik. Ghânèka jhughân maca sholawat, mon ta' hadir, atèna ta' hadir, padâ bân na'-kana' kènè', maca sholawat, èghânjhâr pagghun bâdâ ghânjhârânna, pagghun bâdâ hargana, coman padâ bân na'-kana' kènè'. Artèna ta' bâlik, ya. Bhâghus, tapè ghi' ta', sholatta ghi' ta' bâlik. Mon asholawat, sholawatta ghi' ta' bâlik. Biwajhihi, wajahna Kanjeng Nabi, wajhihi, atèna Kanjeng Nabi, wajhihi, totalitassa sadhâjâna Kanjeng Nabi. Sè ta' pegghâ' bân ta' adâ' sè pegghâ' bân Allah, bân èkaleburi, èkasennengngè bân Allah. Dhâddhi tadâ' sè lepas, molaè dhâri niyat kacondhonganna, pangaterrona, pèkkèranna, keinginanna, lalakonna, tèngkana, keseharianna, pergaulanna, adhâ'ârra, ngènomma, kalambhina, keseharianna, kepribadianna, sadhâjâ amalla parjuwanganna sadhâjâ, tadâ' sè lepas, tadâ' sè pegghâ' bân Allah. Kanjeng Nabi Muhammad. Bân paraddhu, bân paju ka Allah. Biwajhihil karim. Kaulâ tan-tarètan mon dhâddhiyâ makmumma, saèngghâ noro' paju kèya, kan. Tekka' pon kellas-kellas nga' bâ'-abâ'ân, kellas-kellas nga' nèka, mandhâr ghi'ân, mandhâr ghi' noro'a paraddhu, noro'a paju. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana tekka' ta' hadir atèna, adzikir, maca sholawat, terros, terros, sampè' bâdâ sè hadir sakonè' atèna, terros, terros, ongghâ terros, ghenna' terros, ghenna' lengkap terros, salam. Biwajhihil karim, biwajhi kalabân wajahna Kanjeng Nabi, atèna Kanjeng Nabi, totalitassa Kanjeng Nabi, al-karim. Dhâddhi Kanjeng Nabi ta' pernah pegghâ' bân Allah bân paraddhu paju, tapè ta' èkadhibi'i bân Kanjeng Nabi. Karim, èbâghi, èbâghi bân Kanjeng Nabi. Mangkana bâdâ syafaat, syafaat, syafaat. Barakah, barakah, barakah. Itu. Neng è dhunnya, ummati, ummati, neng è sampè' neng è akhèrat, Allahumma sallim, sallim, neng è mahsyar, neng è mahsyar, ummati, ummati. Itu ummat. Allah aparèng ka Kanjeng Nabi, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha." Nèka èdu'um bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andi' pangkat, andi' kamoljâ'ân, èkaleburi bân Allah, èdu'um. Mandhâr mèlo'a kabbhi sana' poto kalowarga ca-kanca kaulâ tan-tarètan, dhunnya akhèrat. Mandhâr mèlo'a kabbhi sobung sè cècèrè sadhâjâ. Biwajhihil karim, wajahna Kanjeng Nabi. Wajhihi, atèna Kanjeng Nabi. Wajhihi, totalitassa, dzat totalitassa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Mandhâr dhâddhiyâ makmum kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Maso'a ka rombonganna kaulâ tan-tarètan sana' poto, kalowarga ca-kanca kabbhi. Wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin. Fi kulli lamhatin wa nafasin. Mella' meddhem sadhâjâ, mella' meddhem sadhâjâ. Karna nèka sobung tabuwâng lagi kabbhi, ya. Napas, fi kulli lamhatin wa nafasin, setiap nafas sadhâjâ. Nèka èmolaè dhâri lamhatin wa nafasin, èmolaè dhâri nafassa lamhatin bân nafassa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè sangat berharga indallah. Nèka angghuy, tan-tarètan, terros angghuy. Lah, mon paju karena bersama-sama, kennèng ampong, èdhâghi, tan-tarètan sè paju, kaulâ sè madâpa', kaulâ sè madâpa', misalnya, tan-tarètan sè paju, kaulâ sè ngampong, sèttong sè paju, ngampong sèttongnga. Nèka nyamana bersama-sama, nèka reng-bhâreng. Mandhâr paju ka kabbhi panèka. Sallallahu ala Muhammad. Fi kulli lamhatin wa nafasin. Walaupun nèka hitungan, tapè paddhâng ka lamhatinna Kanjeng Nabi. Walaupun nèka hitungan sebanyak hitungan lamhatin wa nafasin, tapè nèka kodhu paddhâng ka nafassa Kanjeng Nabi Muhammad. Malè pangarona dâ' ka abâ', ta' pegghâ' kèya abâ', nyambung tekka' sakonè'-sakonè' terros. Karna nèka ta' pegghâ' bân Allah polana. Karna Allah segala-galana, sè andi' dhunnya, sè andi' akhèrat, sè andi' alam semesta kabbhi nèka. Sè mabâdâ, sè maodi' kabbhi nèka. Sè ngarantep, sè nyoson, sè mèyara, kabbhi sè ngowasaè sadhâjâ Allah. Mandhâr ta' noro' apajugi, ya, kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Bi adadi kulli ma'lumin lak, hitungan sè èkaonèngè bân ajunan Allah. Artèna ta' terro pegghâ'ân, ya. Terros, terros, terros. Sallallahu ala Muhammad. Kita butuh Allah. Terro ta' pegghâ', kita butuh Allah. Kanjeng Nabi sè ampon èghândhèng bân Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cèpta'aghi Nabi Adam, èpatawafon Nabi Adam ka la ilaha illallah. Neng è sowarghâ la ilaha illallah Muhammadur, Nabi Adam paonèng la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. È sowarghâ tolè la ilaha illallah, è kursi, kursi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nèka. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana, tekka' kaulâ tan-tarètan, waktu asholat, Allahu Akbar, Subhana Rabbil Azimi wa, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, At-tahiyat. Ka Pangèran asojud, menghormat Allah, mengagungkan, menghormat, mengagungkan, menghormati kebesaran, keagungan Allah. Kita menghormat, Allahu Akbar, menghormat, mengagungkan, menghormati keagungan, Allahu Akbar. Asojud sampè' Subhana Rabbiyal Azimi, Subhana Rabbiyal A'la. Manèka kodhu pagghun, kodhu apagghun bân kepala rombonganna. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Bân orèng soleh, "Wa ala ibadillahi sholihin." Terros sholawat, terros sholawat sampè' fil alamina. Sallallahu ala Muhammad. Ya. Sallallahu ala Muhammad. Ah, moghâ ta' pegghâ' bân Kanjeng Nabi sadhâjâ kaulâ tan-tarètan. Moghâ ta' pegghâ' sadhâjâ terros, terros. Allah ala Muhammad. Mader bisa ngarabât nè, hubungan terros ngarabât. Nah, ghellâ' èbâca bân Ki Abdul Qadir, ghellâ' èbâca mangkèn. Tèra' mancorong Nurra Ghustè Nabbhi. Tèra' mancorong Nurra Ghustè Nabbhi. Bilâ ètengghu neng è abâ' kabbhi. Bilâ ètengghu neng è abâ' kabbhi. Abâ' tètèsan dhâri Nurra Nabbhi. Abâ' tètèsan dhâri Nurra Nabbhi. Dhâddhi bhâjrâna rèng sè ngèstowaghi. Dhâddhi bhâjrâna rèng sè asareng sadhâjâ, sè kanan, kacèr, sè adâ', sè budi sadhâjâ. Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Bhungkana Nabbhi. Ranca' panèka. Abâ bân èbhu, abâ'na poto kabbhi. Abâ bân èbhu, abâ'na poto kabbhi. Moghâ maso'a dâ' rombongan Nabbhi. Moghâ maso'a dâ' rombongan Nabbhi. Ya Rabb, ya Rabbi shalli. Asareng bersama, ya Rabbi shalli ala Muhammad. Bâdâ sè umum ollè tètèsan Nabbhi. Bâdâ sè umum ollè tètèsan Nabbhi. Bâdâ sè khusus. Bâdâ sè khusus ollè tètèsan Nabbhi. Bâdâ sè khusus ollè tètèsan Nabbhi. Bâdâ sè mewah, bâdâ sè mewah ollè tètèsan Nabbhi. Bâdâ sè mewah ollè tètèsan Nabbhi. Moghâ abâ' atamba ngèstowaghi. Moghâ abâ' atamba ngèstowaghi. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Asareng sadhâjâ. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa syafi'il mudhnibin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri arwahina wa tabibi qulubina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatuhu husnul khitam. Wa'tina ma qad sa'alna min atayakal jisam. Wakrimil arwaha minna biliqa'i khairil anam. Wablighil mukhtara anna min salatin wa salam. Amma ba'd. Sadhâjâ para hadir, para jamaah pangajian umum, kong-langkong dâ' ka sadhâjâ jamaah rutinan sholawat nariyah, baik sè seppo maupun sè anom, lakè' bân binè', sè abdhina sanget menghormati tor mencintai. Bân sadhâjâ para pemuda, baik sè tergabung di bawah naungan Sholawat DNS maupun sadhâjâ Gen Z. Èngghi Gen Z sè hadir, sè meramaikan acara è sa'at samangkèn, sè bhâdhân kaulâ sanget membanggakan. Kong-langkong dâ' ka sadhâjâ para tokoh agama, tokoh masyarakat. Falillahil hamd, hadir jamaah sholawat nariyah sekaligus bupati tingkat dua Kabupaten Situbondo lengkap bersama wakil bupatinya. Sè bhâdhân kaulâ sanget menghormati. Bân sadhâjâ para tan-tarètan kalèbun, kepala desa, kong-langkong kepala desa sè kalerressan ètempatin sholawat è sa'at samangkèn, Pegagan, Kecamatan Pademawu sareng sadhâjâ perangkatèpon, sadhâjâ para muallimil Qur'an, para ustadz, para ibu nyai sè hadir è sa'at samangkèn, sè moghâ-moghâ para beliau terros èjâgâ èraksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sadatinal alim wal masyayikh sè jhughân hadir è sa'at samangkèn, beliau Kiai Raden Muhammad Khalil sareng Sayyidil Akh Kiai Khalil Muhammad, bân sadhâjâ para kiai sè ta' mampu nyebbhut asma'na sèttong per sèttong, Moghâ-moghâ terros èpasèhat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ashabi hadhihi da'wah, è ka'dinto pangghunan sè bhâdhân kaulâ sanget menghormati kong-langkong dâ' ka sadhâjâ para pimpinan, koordinator, atau penggerak sholawat di semua instansi tingkatan se-Kabupaten Pamekasan pada umumnya dan sekitarnya pada khususnya. Ka'dinto dhân kaulâ dâ' ka sadhâjâna apresiasi yang setinggi-tingginya. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kaulâ tegang samangkèn nèka. Alias tenggang. Napa tenggang nèka jenengan nèka? Bohong, ghi? Ghi. Cenggang. Oh, bohong. Tumben kaulâ nèka bisa tegang, ghi. Anapa nèka? Dhâddhi tako' bâdâ sè tongghâl ghuru jhâ' cèng-kancèngan, la. Ghi? Kaulâ ongghu nèka pemain cadangan nèka. Èngghi, pemain cadangan. Ghi buru mènta durasi kaulâ sakonnè' kaulâ. Pola bâdâ bâtes bâktona. Mangkana dhâbuna Kè Kholil As'ad nèka èdhâbu, "Ghi' bâri' ka'dinto." Oh, berarti engko' èsoro, èsoro Pak Habib nèka, pon. Andai kaulâ nèka ta' èpakon, kaulâ nyokobhâghi ka Kè Kholil nèka, karena kebetulan suara kaulâ samangkèn nèka serak-serak kering. Èngghi kan? Biyasana basah kaulâ nèka. Artèna korang sehat, wa. Kèng la dâ' remma sè ta' hadir nèka, pon. Tapè ka sadhâjâ mandhâr ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ sanget menghormati, alhamdulillah wa syukrulillah, acara è sa'at samangkèn sanget luar biasa. Sè mungkin kaulâ nèka jhârâng mangghi'in kegiatan sholawat nariyah khusus nèka diisi dengan kelengkapan nèka, nèka. Apa ya? LED lampu sorot nèka. Teker, kaulâ teker noro' sanèka kèya nèka. Noro' goyanganna lampu nèka. Ghi, èpategang so lampu. Tapè sadhâjâ panèka asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita èkarsa'aghi bisa alèngghi asareng è tempat sè ka'dimma èdhâbuwâghi tempat panèka adalah sala sèttong tempat sè langsung ngaollè parhatèyan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tempat ponapa panèka? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi èkoca'èn panèka raudhatun min riyadhil jannah, kebbhunan dhâri sabâgiyân kebbhunan nèka noduwâghi bahwa Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad panèka adalah, sowarghâ panèka bukan hanya mimpi atau bayangan atau hal sè ngaapa pada akhirnya jauh nanti di akhirat, tidak. Mulai dhâri samangkèn ghâmbhârân panèka sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ampon èparèngaghi dâ' ka kita panèka. Mandhâr terros dhâddhiyâ lèn-jhâlân alongghu è kebbhunan sowarghâ sampè' ka sowarghâ pada hakèkatta. Amin. Allahumma. Mèla dhâri panèka, para ajunan sè bhâdhân kaulâ sanget menghormati, asokkor jhughân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna dhâri alèngghina kita, rabuna kita sè ka'dimma bukan hanya dekat, kadhâng jhâu panèka. Ètèngalèn bahkan bâdâ lintas kabupaten. Panèka tidak ada lain karna abâ' panèka andi' parekkat, andi' media. Sè media panèka adalah terutusnya dan terlahirnya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Kanjeng Nabi panèka wajib èsokkorèn bi' bâ'-abâ'ân, bi' kita sadhâjâ panèka, karna aponapa kita panèka èparèngè Nabbhi dhâri golongan kita. Sè èdhâbuwâghi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Kanjeng Nabi panèka èpèlè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri yang terbaik, pèlèyan khiyarun min khiyar yang terbaik panèka adalah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna abâ' èparèngè paparèng dhâri golongan kita aropa padâ manossana Kanjeng Nabi Muhammad. Lah, pas kaulâ panèka bisa abâjângaghi kadhi ponapa manabi abâ' panèka pas èparèngè suri tauladan, èparèngè uswah hasanah, atau èparèngè kaca cermin sè bânnè dhâri golongan kita. Halo? Sanèka la, kar, tèng la bâdâ sè dâteng nèka'an, ya. Padahal lebih keren kaulâ nèka. Salam friend, semua friend. Duduk yang baik, friend. Ayo, abâsaghi rèya, kèna. Ya, karè manggerrâ' ta' ya abâsaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâpa' ka dimma la? Kaloppaèn. Oh, keren. Oke. Padahal lebih keren kaulâ, tèngghi. Sakonè' bânnya'an nèka sè hadir nèka sè anu. Mandhâr sadhâjâ keren nèka dhâddhiyâ lan-jhâlân ngaollè parhatèyanna Rasulillah. Amin. Allahumma. La panèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâ'-abâ'ân panèka èparèngè uswatun hasanatun dhâri golongan bâ'-abâ'ân padâ manossana. Dan kita tidak bisa membayangkan, andai paparèng uswah hasanah suri tauladan panèka bânnè dhâri golongan kita, bânnè dhâri jenis kita padâ manossana, pas èparèngè sareng Allah panèka utusan dhâri para malaèkat. Sè malaèkat panèka tadâ' lako laèn kacuali nyembâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ta' bisa abâjângaghi, bhunten. Èpakon sareng Allah nyembâ 40 taon, asojud 4000 taon. Panèka mau sampè' dâpa' ka bângkètta. Mon pas abâ' panèka èparèngè utusan akadhiyâ panèka, mungkin bâ'-abâ'ân panèka jhâu kaangghuy bisa nèroèn. Èngghi napa èngghi? Mèlana asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâ'-abâ'ân èparèngè uswah hasanah panèka dhâri golongan manossa sè nalèkana abâ' panèka lapar, èpakon ngakan. Sè abâ' panèka manabi pelka', arjhâng, panèka èpakon ngènom. Sè èpakon ompamana la dâpa' ka bâktona sè jomblo panèka akabin, èpakon nyarè, jhâ' mènta ka kaulâ nèka. Ya? Si, amin semangat nèka. Padâ jomblowan sareng jomblowati nèka. Padâ mandhâr èparèngana padâ tekka hajat. Lha nèka ghâmbhârân panèka èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan èparèngè bâ'-abâ'ân panèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana sokkor kita, berterima kasih kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè Ghustè Kanjeng Nabi dengan ponapa? Asokkor jhughân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala Karena kita èpakon sareng para ru-ghuru èghâbâyyaghi kegiatan. Alhamdulillah. Nèka sadhâjâ dhâri kamanossa'anna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sè manabi cè'èpon laguna Kè Halil panèka. Èngghi? Yâ, col ghâllu. Engkaulah manusia yang paling manusia. Shallu ala Nabi Muhammad. Nèka Kanjeng Nabi Muhammad adalah engkaulah manusia yang paling manusia dan memanusiakan manusia, dan akhlaknya pon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad panèka jhughân manusia. Alhamdulillah. Nèka ghâmbhârân dengan abâ' panèka èpakon asholawat panèka sopajâ abâ' panèka terros marasa bâ'-abâ'ân panèka manossa yang sebenarnya, dan apa manusia yang sebenarnya panèka ècipta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa liya'budun. Sadhâjâ manossa ècipta sareng Allah panèka kecuali kaangghuy menghamba atau ngabulâ dâ' ka Allah Subhanahu. Lah, kita ta' tao, bhunten, ka pasèra bân bâdâ è ka'dimma bân akadhiyâ pasèra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal bâ'-abâ'ân panèka èpakon salalu asareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi napa èngghi? Kun ma'allah. Jadilah kalian bersama dengan Allah siang bân malem apa nèka. Èpakon salalu bâ'-abâ'ân panèka bersama dengan Allah Subhanahu. Sementara abâ' panèka manabi èbhântaèn masalah Allah, maka bâ'-abâ'ân panèka ta' dhuli konek, karena perangkatnya tidak sama. Sè è dhisa softwarenya ngangghuy, èngghi, ghâllu la, ghâllu, ompamana nèka. Softwarenya ngangghuy OS, sementara sè è dinna' ngangghuy iOS. Bâdâ sè tao? Bâdâ sè tao? Maka karena perangkatnya tidak sama, panèka ta' dhuli support, bhunten. Maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâ'-abâ'ân panèka terros èparèngè lan-jhâlân sampè' dâpa' ka ghuru-ghuruna kita, sè alhamdulillah sareng para ru-ghuru abâ' panèka èpakon terros mabânnya' asholawat ka Kanjeng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka dâlem rangka nyokkorèn bâ'-abâ' panèka dengan paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka karena abâ' panèka ada keterbatasan è dâlem sadhâjâ hal, baik pangaonèng, baik keimanan, baik ketakwaan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita èpakon dengan opsi kedua panèka, èpakon fakun ma'aman ma'allah. Mon ta' tao dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakon nyarè orèng-orèng sè salalu ngajhâk, ngolowaghi, abimbing, nonton bâ'-abâ'ân panèka apangèran dâ' ka Allah Subhanahu. Pasèra para beliau panèka? Tidak ada lain sè nyapo' è jhâman samangkèn panèka adalah para ghuru-ghuruna kita. Di mana pun ghuru panèka, panjhennengngan mungkin tidak sama. Bhunten, ghuruna panjhennengngan tidak harus sama dengan ghuruna tèng ghulâ. Ghulâ tidak akan menyeragamkan. Coma dengan bâ'-abâ'ân panèka lèbât asholawat, panèka terro èpanyèttonga, karna è dâlem abâ' panèka èpakon asholawat, panèka sopajâ abâ' panèka nyèttong jhughân apangèran dâ' ka Allah Subhanahu. Ghuru sampèyan sadhâjâ, ampon. Di mana pun, siapa pun, baik sè bâdâ è Kabupaten Pamekasan atau di luar Kabupaten Pamekasan, panèka kadhâng, walaupun abâ' panèka jelas ampon andi' ghuru, ampon pernah ngajhi, tapè kenyataan, saamponna kita bermasyarakat panèka arnyang kaguruan kita panèka. Maka sopajâ abâ' panèka terros ètambâi kakeccengngan, kaongghuwân, maka sareng para ru-ghuru abâ' panèka èghâbâyyaghi perekat yang lebih dalam lagi, sè lebbi serrengngan polè panèka lèbât bisa èngghi kèyaè sholawat panèka èghâbây ghuru, panèka dhâbuna para ulama, èdhâbuwaghi sholawat panèka adalah yaqumu maqama syaikh murabbir ruh. Aponapa histori sholawat nariyah panèka awal panèka èpajhâlân? È akhèr zaman akadhiyâ samangkèn panèka ampon ta' patè bâdâ orèng sè nyabisân ka ru-ghuru, èngghi napa èngghi? Manabi jhâman dhimèn, orèng panèka manabi è dhâlem pertanian ampon dâpa' ka pergi panèka dâpa' ka panèn, panèka ampon èparsiyappaghi sènga', na'. Arowa sè salokkè' rowa, jhâ' patadâ' kabbhi tello parapaddhâ rowa dinaèn, bi' engko' èghâbâyâ bis-cabisan. Èngghi napa èngghi? Dinana arowa ompamana sabâ tegghâlân rowa, na', talon. Sè bâdâ jârèya dhâggi' ollèna kacang, jhâghung bân sapadâna jârèya. Jhâ' abi' kabbhi. Jârèya engko' dinaèn èghâbâyâ bis-cabisan. Èngghi napa èngghi? Dinana dhâggi' mon ompamana bâdâ ollèna dhâri tasè' panèka. Jârèya jhâ' patadâ' kabbhi, jhâ' jhuwâl kabbhi, mon bâdâ ollèna bi' engko' ècabissaghina samangkèn tolos sobung panèka. Èngghi napa èngghi? Bahkan ma' dhâddhi mèkkèrna kèyaè kowa. Jhâ' kèyaè bâdâ sè èkabâlânjhâ'â. Aya' engko' ta' nemmo sè èkabâlânjhâ'â. Èngghi napa èngghi? La nèka, lalampan-lalampanna bângaseppo panèka ampon bânnya' ditinggal oleh kita panèka è jhâman akhèr samangkèn panèka, maka beliau, para ru-ghuru mabâdâ kegiatan sholawat panèka sopajâ abâ' andi' ghuru rohani. Orèng samangkèn panèka akèyaèya, aghuruwâ, mon panèka madâtengngan pèssè, madâtengngan rajhekkè, buwât dhâddhi kèyaè, panèka ècabisin panèka. Èngghi napa èngghi? Napa polè rèng ma'-semma' pasèsèran nèka? È dhisa, è dhisa, dinna' tadâ'. Èngghi? Soalla pasèsèran nèka, kan ta' paddhâng dhâri kanto pasèsèran, berarti jhâu nèka. Panèka biyasana ampon jhâman-jhâman enga' panèka maka sareng para ru-ghuru èghâbâyyaghi media ka'dinto, sopajâ abâ' panèka terros andi' pembimbing rohani. Sè è dhâlem abâ' panèka pembimbing rohani, karna ta' patè dâtengngan orèng samangkèn panèka dâ' ka dhâlem-dhâlem nèka. Arapa? Bânnya' lowangnga mon entar ka kèyaè, wa. Èngghi? Empèyan mon tadâ' lowangnga, èngghi neng-enneng è roma, kowe. Mèlè ta' lowang sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan perlu diingat, setelah ampon kita èpakon majhâlân, kegiatan panèka bânnè untuk kepentingan properti dan lain-lain. Èngghi? Bânnè untuk kepentingan properti dan lain-lain. Maka lerres dhâbuna ghellâ' panèka. Sareng para kèyaè ru-ghuru molaè ghellâ' panèka èdhâbuwâghi bâdâna kegiatan sholawat panèka pertama, terro abâ' panèka tambâna iman bân, amin Allahumma. Nèka sè èbângona. Bânnè para jhâ' kompolan panèka. Karna samangkèn panèka bânnya' orèng panèka ècapo' euforia panèka. lebur ka bânnya'an orèng. Dhu apa mon ghun lebur bânnya'an orèng, sar malem padâ bânnya' orèng. Èngghi napa èngghi? Bahkan lebbi bânnya'an polè kadhâng panèka. Lebbi variatif jhughân angghuy, ya, Bang. Tapè ètèngalè molaè ghellâ', èngghi lebbiyan so entar ka sar malem kèya makè nè'-binè'na ghellâ' nèka. Èngghi acem-macem kowa, ro. Acem-macem dâtengnga nèka. La nèka sadhâjâ para ajunan sè bhâdhân kaulâ sangat menghormati, panèka bâdâna kegiatan sholawat panèka untuk marajâ'â aghâma. Mandhâr rejhekkè arè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Lamon abâ' panèka ampon terbangun aghâma panèka dengan baik, benar, masyarakat berjamaah ka masjid panèka ampon luar biasa, panèka ampon bisa dhâddhi tandhâ tatengnger tolak ukur ampon bahwa masyarakat ka'dinto sektor keamanannya oke dan lain-lainnya mastè oke. Dhâbuna pasèra? Dhâbuna Allah Subhanahu, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakat minas sama." Carèka. Mon è dâlem sèttong kampong rèya sudah terbangun ketakwaan dan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan baik dan benar, ongghuwân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka è dâlem panèka ampon saè. Tèngalè ampon, ekonominya saè, keamanannya saè, lè-ollèna perghina, pertanèna panèka mastè èparèngè saè. Nèka bâgiyân dâri parlona abâ' mangkana sholawat nèka torè jhâ' duwâ-duwâ'ân bânnya' jama'ana nèka. Jhâ' nya'-bânnya'an jama'an, coma ongghuwân ngèrèng ka Pangèran. Dâ' remma sè ongghuwân. Pasèra sè ngajhâk panèka? Adalah para ulama, para kiai kita. Arapa? Karena beliau yang akan menyambung kita panèka dâ' ka Allah Subhanahu. Lamon bâ'-abâ'ân panèka langsung mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhendher memang, "Ud'uni astajib lakum." Mènta abâ'ân kabbhi ka sèngko', dhâbuna Allah, engko' mastè nyambhâdhâna berri'. Dhâbuna Allah Subhanahu. Tapè kadhâng bânnya' orèng panèka, dhing saamponna mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, marasa ta' èsambhâdhâni, ta' èparèngè langsung panèka. Nèka mon ollè ngorè', copy paste dâri dhâbuna Kè Kholil As'ad, bânnè kèng Pangèran ta' aberri'. Kèng du'ana bâ'-abâ'ân panèka nyangsang ghân bubung. Nyangsang è bubung, ta' dâpa' ka attas panèka. La sopajâ abâ' panèka terros èparèngè ceppet dâpa' towana, maka èpakon bâ'-abâ'ân panèka mabânnya' asholawat ka Kanjeng. Lamon la orèng asholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad panèka, maka dhâbuna Pangèran, apa bhâi sè dhâddhi hajatna èbâgiyâ. Wa tuqda bihil hawaij. Panèka, para ajunan sè bhâdhân kaulâ sangat menghormati. Kaulâ ma' ojhâng panèka. Semangat berarti nèka. Cokop nèka. Pemain cadangan nèka sè nèka, pon. Lah nèka para ajunan sè bhâdhân kaulâ sangat menghormati, parlona bâ'-abâ'ân panèka asholawat. Panèka tojjhuna. Bukan dengan yang lain-lain, tapè terro tambâna iman, cinta. Dhing la iman bân cinta panèka ta' osa sampè' panèka, ampon. Jhâ' rèng ka padâ manossana bhâi, ampon. Iman, ompamana èsto ka Kè Qodir Muhammad samangkèn panèka, atau èsto ka Kè Kholil Muhammad, alonca' nèka, makè dâri Kalianget, èngghi. Masih bâdâ nèka. Atau bahkan dâri Kangèyan dâpa' nèka. Alonca' polana mandhâr ètambâ'âna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Nèka bân dârina èsto alonca' ampon, ta' osa soro, tadâ' rèng ngonjhâng nèka, pon. La dhing la urusan jhâng-onjhângan enga' nèka-nèka, kaulâ pas enga'. Dhimèn sareng eppa' kaulâ panèka èpakon. Enga', Cong. Mon urusan kegiatan sholawat rèya, jhâ' ghi' jhima'ajhi, Cong, langsung mangkat. kor bâdâ kagiatan sholawat. Panèka mandhâr maso'a ka dhâbu panèka sadhâjâ sè hadir. Amin, Allahumma. Ya, lagi-lagi jhâ' kaloppaèn tatangghâna, tarètanna, kancana sè ghi' ta' sempat. Mandhâr jhughân barokana sholawat panèka èparèngana kasempatan ngaollè hidayah bân partolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Saèngghâ sadhâjâna bisa aghâbung ka sholawatan panèka. Amin, Allahumma. Panèka para ajunan sè bhâdhân kaulâ sangat menghormati pentingnya bâ'-abâ'ân panèka. Allahumma sholli kamilatan. Asareng sadhâjâ. Tamman ala sayyidina Muhammad. Tanhallu bihil wa tam bihil kurabu. Wa tunalu wa husnul khawatimi wa biwajhihil wa ala wa sahbihi fi kulli lam. Wa nafasin bi'adadi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah bâ'-abâ'ân kita dengan asholawat è malem samangkèn, dengan segala kekurangan sè bâdâ è dhiri kita panèka. Panèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala satu pun pas tadâ' sè èbhidhâ'aghi panèka. Dapat bagian porsi dari Allah panèka yang sama. Pertama, kèngèng ponapa kita sè hadir alèngghi è saat samangkèn panèka? Èsapora dhusa-dhusana. Amin, Allahumma. Panèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna malaèkat panèka bânnya' alapor, "Pangèran, ya Rabb, sè hadir panèka bânnè orèng baik-baik sadhâjâ, bânnè orèng ghenna sadhâjâ, bânnè orèng bhuto sadhâjâ." Bahkan kadhâng bânnya' sè ta' ghenna panèka sè hadir panèka. Atau bahkan sè hadir panèka bânnè kèng entara ka pangajiyân sadhâjâ. Tapè kadhâng kèng terro taowa kabânnya'an lampu. Alhamdulillah, bânnya' èngghi, Bu? Bânnya' lampu, kan? Lampuna bânnya'? Menyala, ghi? Oh, èngghi, merona ongghu nèka. Nèka dhâbuna Allah, engko' ta' tong maca'a tong parsèttong sè bâdâ, tapè kabbhi bi' engko' èsapora dhusana. Amin, Allahumma. Nèka lagi-lagi abâ' panèka è akhir zaman panèka sè akan ollè sholawat panèka aponapa di mana-mana, samangkèn panèka bânnya' booming, parappa'an rammè orèng asholawat. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè mabâdâ'â majlis panèka. Majlis panèka bahkan bukan hanya è naghârâ kita Indonesia panèka. Artèna dhing èkèr-pèkkèr bâdâna kegiatan sholawat akhir zaman samangkèn panèka seakan ollèna muktamar panèka. Ollèna parembhâghân rèng-orèngnga Kanjeng Nabi Muhammad, sopajâ rèng-orèng panèka terros andi' bimbing rohani, maka terros èpakon mabâdâ kegiatan, nèka di mana-mana. È Mekkah, è Yaman, dan negara-negara yang lain panèka ampon samangkèn ampon mulai bânnya' orèng panèka asholawatan. Karna ponapa ca'èpon sè ghellâ', ta' patè bâdâ orèng nyarè kèyaè rohani samangkèn panèka. Jhâ' rèng tako' lowang. La ghulâ acarèta'a dhimèn. Nèka carètana muassis dâri sholawat nariyah panèka, Hadratil Maghfur Lah Kè Ahmad Sufyan Miftahul Arifin panèka. Beliau ka'dinto dhimèn di era-era sowarghâna beliau, mandhâr ollè ghiliyân barokana nèka. Bâbâ'ân maso' ka santrèna dhunnya akhèrat nèka. Beliau nèka orèng saè, orèng bhâghus. Èngghi, pokokna mon noro' ka kegiatan sholawat nariyah, du'aaghin engko' kabbhi, kowa. Amin, Allahumma. Pokokna noro', ongghuwân ta' ongghuwân, serius ta' serius, la pancen. Pokokna sè bâdâ orèng sè noro' jârèya bi' engko'. Engko' yang bertanggung jawab èpasalamet sampè' ka akhèrat. Dhâbuna beliau. Amin, Allahumma. Mandhâr sajâna patèngghi pangkat. Beliau nèka è sèttong sa'at ka Madhurâ. Biyasana beliau panèka manabi ka Madhurâ ka asta-asta dhimèn. Dâri asta-asta biyasana pas ka poto-potona asta sè ghi' bâdâ omor. Termasuk sè è dâlem sala sèttong nèka bâdâ sè ècabisana nèka pa' ghulâ. Padâ, masih mandhâr sajân èpatèngghi bân Abah Yakub ngollè ghiliyân barokana. Amin, Allahumma. Walaupun ta' patè pèdhi nèka, tapè ajâ lèbât shalawat nariyah ghulâ nèka. La Kè Sufyan panèka kalerressan asareng Kè Zubairi bâkto panèka. Kè Zubairi panèka sala sèttong ponakanna beliau sè majhâlân pertama shalawat nariyah di era 70-an panèka adalah Ra Zubairi panèka asmana. Jhughân mandhâr èpatèngghiyâ pangkatta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ra Zubairi nèka tadâ' gemming sakalè nèka. Mon la urusan perjuangan napa polè nèka. Acarèta'a Ra Zubairi ghâllu nèka. Ra Zubairi panèka manabi urusan perjuangan, èngghi. Kè Kholil As'ad panèka asarèn, walaupun ponakanna, makè tengnga malem èjâgâi nèka tok, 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 sanèka. Kapan ètengnga kalowar, bâncong, èngghi. Mara toju', èngghi. Ka'dinto urusan perjuangan abdhina. Iyâ, mara toju'. La manabi urusan pribadi ka Kè Kholil As'ad nèka amajâdi asli nèka. Ra Zubairi panèka. Kadhi ponapa? Makè tello arè ta' èpangghi'na, ta' tok-tok-tokan. Ta' nya'-tanya'an, ta' mènta fasilitas, ta' mènta prioritas, dina. Ngèrèng manabi èatorraghi ka'dinto ka beliau, dina, dina. Kalau ghun urusan pribadi. Kèng mon urusan perjuangan, makè kol 3 malem ètok-tok. Siapa? La panèka sè èkasar. La è sèttong sa'at èkasareng Kè Sufyan panèka. Ka Madhurâ panèka. Bis-cabisan panèka ka asta, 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 lastarè ka Abah. Èparèksa, nèn sareng Abah nèka, ètanya'aghi. Dâri ka'dimma'an, dâri asta ka'dinto, dâri nyaman dhâbuna Abah nèka. Mon langsung arembhâk ka rèng matè dhâbuna Abah. Ra Zubairi nèka langsung spontanitas, cerdik memang Ra Zubairi panèka. Spontanitas panèka. Èngghi, saya narembhâk sorèng matè, cokop nyabâ' 5.000, ampon ècèlèng, ampon lastarè manabi makaè ka'dinto bânnya' perrèn ka'dinto. Dhâbun. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ la, dinah engko' ta' arapa la. Dhâbuna Ra Zubairi bânnya' merrè ka'dinto. Iyâ, tapè dulat kèya la, engko' la ta' lowang kopi, ta' lowang nasè', engko' rowa, dhâbuna Abah nèka. Dhâbuna Abah, ta' nyapa kèya la. Dhâbuna. Maka saamponna ka'dinto, Kè Sufyan nèka duka apa di ajunna Abah, ta' duka. Ka Ra Zubairi, maco, kacolo' bân serempet ajunna Nabi Muhammad. Dhâbuna Kè Zubairi. Kè Sufyan nèka ka Ra Zubairi. Akhirnya, saamponna ka'dinto abâli. Taon berikutnya nyabis. Lastarè dâri ka'dimman, bhunten. Langsung nyabis ka ajunan ka'dinto. Oke, alhamdulillah. Ngèrèng, ngèrèng. Longghu, longghu. Kadhi ponapa, bânnya' parembhâghân sè èatorraghi? La parembhâghân samangkèn sè akadhiyâ panèka, panèka sè ta' patè bâdâ. Maka sopajâ abâ' panèka andi' nilai rembhâk, sè nilai rembhâk bâ'-abâ'ân panèka kecil mongghuwâ kita, tapè besar penilaian panèka dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakon abâ' panèka mabânnya' mandhâr èparèngana istiqomah. Nèka sala sèttong. Mèlana orèng asholawat panèka, Maka apapun sè èpènta bâ'-abâ'ân panèka èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèngaghi ponapa bisa sampon. Kèng abâ' kadhâng mon ta' paddhâng, sanèka karowa. Mènta pèssè, pas èberri' pèssè, sanèka rowa. Pas ta' paddhâng. Padahal Allah ghi' ta' pas langsung aparèng nga' nèka, bhunten. Pagghun èpalèbât orèng laèn panèka. Pagghun èpalèbât orèng, la bâ'-abâ'ân lèbât ngampong karamatta, ngampong pangkatta, ngampong sifatta, ngampong akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ sadhâjâ apapun sè hajhâddhân kita panèka, baik yang tersurat maupun yang tersirat, èkobhul, ètarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Lamon la bâdâ Kanjeng Nabi, na ampon panèka. Ènca'na sè ghellâ', tegghu, tegghu memang. Jhâ' la bâdâ Kanjeng Nabina panèka. Mon la tadâ' Kanjeng Nabina, ta' bisa, bhunten. Pategghuwin, pasaktè'èn panèka. Kadhibi' pastè panèka. Ta' nèng ngampongè orèng. Ta' nèng lè'-olè'. Kapan la andi' ka dhik-dhâjâ'ân, dhik-dhâjâ'ân kadhibi'. La, tapè mon Kanjeng Nabi Muhammad panèka, bhunten, pas èkarobhut èkambhulin nèko. Andi' karamat sanèka, bhunten. Andi' kamoljâ'ân èkambhulin. Andi' pangkat èkambhulin. Andi' kapajuwân napa bhâi èkambhulin. La nèka jhughân dhâbuna arapa polana karna para nabbhi panèka molaè dhâri Nabi Allah Adam kantos samangkèn panèka adalah ngaollè jimat dhâri Kanjeng Nabi Muhammad. Ponapa jimat panèka? Nur Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka mon dhâbuna Kè Kholil nèka pon. Dhâbuna Kè Kholil, "Jimatta, jimatta para nabi, jimatta, jimatta para wali, jimatta, jimatta para nabi, jimatta, jimatta para." Pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi. Termasuk kaulâ bân panjhennengngan panèka. Kèng kaulâ bân panjhennengngan tidak sadar bahwa è dhâlem panèka bâdâ Nur Muhammad. Mangkana dhâggi' dhing la dâpa' ka bâktona, sadar lepasan baru. Bilâ ètèngku neng è abâ'. Amin, Allahumma. Sèra sè onèng panèka, takerran sadhâjâ panèka, sè onèng adalah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Dina pon ta' osa ghu-tèngghu samangkèn. Kèng dhing ètèngalè, dhu, dhâddhi bâdâ è dhiyâ kèya. Bângki kaulâ bân sampèyan panèka termasuk mèlo jimatta Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi mon orèng panèka ta' asholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad, sarah orèng panèka. Sarah nèka. Jhâ' sakènga panyakèt stadium 5 nèka. Bâdâ? Tadâ', kan? Ghi bân dhâri sarah rowa. Kan stadium nèka biyasana 4, nèka stadium 5. Bân dhâri tadâ' sakalè artèna. Lah nèka, sadhâjâ panèka adalah bâdâ è dhiri kita, Pak. Artèna Muhammad panèka andai ongghuwân kita panèka, asholawat panèka dengan ongghuwân, moghâ èrejhekkèyaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Maka sadhâjâ sè bâdâ è dhâlem panèka dhing ètèngghu can ghellâ' bâdâ è dhâlem abâ' kabbhi. Dhâri malagun terros sè sebelum. Abâ' tètèsan èngghi dhâri nurra Nabi. Abâ' tètèsan dhâri nurra. Shallu ala Nabi Muhammad. La, cè' mèra-mèra bâdâ orèng ngadhi. Èngghi soal ta' nyaman. Cè' bâdâ sè aslina marèna. Èngghi KW-KW nèka minggir ghâllu. Cè' la KW nyamana. Dhâddhi sè asli pakalowar marèna nèka. Mandhâr èpasèhata beliau sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka. Èngghi cè' ghun lebur ka bâi ghi' tangghâ' malolo beliau nèka. Kaulâ ta' narèma nèka. Jhâ' karo ghun bâdâ orèng nèka karo ghun lebur nangghâ'â beliau. Ma' cè' lebur nangghâ'â beliau. Empèyan mon terro nangghâ'â Kè Kholil nèka ghâmpang. Toguwin sholawat nariyah. Ghânèka. Aman. Aman, aman. Mènta bilâ bhâi, berri'. Makè ta' jhâ' èrèt, bisa ta' jhâ' èrèt. Dhâddhi parlo dhibi' nèko, teng-matètteng ka kèyaè nèko. Nèko, wuh. Dhing parlo kèyaè, ta' èkèdingngaghi. Èngghi. Bahkan kadhâng karo ghun mènta sowara sèttong, ta' èbâghi. Enjâ', enjâ'. Yo, la kontrak laèn bâdâ kèyaè kowa. Mon mènta tang sowara sèttong rè, wani piro? Dhâbuna ru-ghuru Jhâbâ'ân nèka, monyong rèya. Mon parlona dhibi', ala sè nyaman. Dhing parlona ru-ghuru, tadâ' sè nèka. Tapè karna è dhiri beliau panèka rahmat, akadhiyâ rahmatta sè èparèngaghi Pangèran ka Kanjeng Nabi Muhammad, maka tidak pernah beliau panèka adâ'-bidâ'âghi satu dengan yang lain. Mangkana torè kaulâ lèbât kagiatan panèka paongghuwân ka ru-ghuru panèka. Jhâ' kaghâbây ghun-tèngghun panèka. Tapè paongghuwân ongghu. Kong-langkong abâ' panèka tèngalè ponapa sè bâdâ è salèra beliau panèka. Akhlakka Kanjeng Nabi Muhammad. Rahasiana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sifat-sifatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sadhâjâ panèka bâdâ è dhiri beliau. Karna bâ'-abâ'ân ta' nyapo' ka jhâmanna Kanjeng Nabi. Èngghi napa èngghi? Tapè alhamdulillah, abâ' èparèngè rajhekkè ghi' nyapo' ka rèng-orèng sè ngajhâk abâ' panèka anabbhi ka Kanjeng. Pasèra spesifik è malem samangkèn kaulâ nyebbhudhâ beliau Kè Kholil As'ad Syamsul Arifin. Mandhâr èpasèhata sareng Allah, mandhâr èjâgâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong beliau sakejjhâ' aghi' panèka bersama banyak keluarga, potra-potrè panèka bhâdhi melaksanakan ibadah haji. Mandhâr terros èparèngana kalancaran, mandhâr èparèngana katarèma, bân mandhâr palèmanna, mandhâr ngèbâ'â haji, kita sè adu'aaghi mandhâr noro' abunti' sadhâjâ panèka. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Panèka cokop dâri bhâdhân kaulâ. Sebelum ngakhèrè, sambil menunggu anona beliau nèka, ghi kaulâ bettès bherteng nèka pon, berarti lumayan abit kaulâ nèka pon. Èngghi. Tapè alhamdulillah sambi sehat kaulâ nèka. Nèka apellowan nèka, ta' lo-pello molaè kaulâ nèka. Ngangghuy kalambhi ghân duwâ' nèka bânnè kèng dâ' remma nèka. Kèng ternyata wah teppa' padâ brand-na Bermalam. Èngghi, padâ. Ternyata yang ku tahu yang kau mau nèka. Ghi ku tahu yang kau mau. Padâ ternyata nèka. Ghi. Mandhâr terros èpapadâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Anyanyi dhimèn sebelum èakhèrè nèka. Lagi? Anyanyi dhimèn lagi. Engkau datang sebagai rahmat untuk kami. Engkau sebagai rahmat. Engkau datang sebagai rahmat untuk kami. Cek, cek. Akhlakmu agung, sempurna dan terpuji. Sallallahu ala Muhammad. Akhlakmu agung, sempurna dan terpuji. Sallallahu. Dirayakan di langit dan di bumi. Dirayakan di langit dan di bumi. Dirayakan di langit dan di bumi. Tepuk tangan sadhâjâna. Cek, cek. Dijadikan Shallu ala Nabi Muhammad. Kau anugerah Ilahi untuk kami. Sallallahu alaihi wasallam. Dirayakan di langit dan di bumi. Dirayakan di Tangkep tak sawawi. Dirayakan di langit dan di bumi. Shallu ala Nabi Muhammad. Engkau dijadikan penawar hati kami. Engkau dijadikan penawar hati kami. Engkau dijadikan penawar hati kami. Engkaulah nur Ilahi untuk kami. Sallallahu ala Muhammad. Engkaulah nur Ilahi untuk kami. Sallallahu alaihi wasallam. Dirayakan di langit dan di bumi. Dirayakan di langit dan di bumi. Dirayakan di langit dan di bumi. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Lagu dhimèn, ngarèng. Iyâ, tona longgu. Anakku. Anakku. Shallu ala Nabi Muhammad. Nèka para ajunan sè bhâdhân kaulâ sangat menghormati. Dan kebetulan dâri salastarèna acara ka'dinto, insyaallah, kabingkèng para ru-ghuru sholawat panèka bâdâ rencana kaangghuy mabâdâ acara besar sè insyaallah akan diadakan di Sidoarjo, se-Nusantara. Mandhâr kita èpasèhat bân èparèngè dâpa' kasajân. Kapan? Kasokanna para beliau panèka di taon 26. 2026. Mandhâr tadâ' aral, rintangan panèka. Sadhâjâ jamaah sholawat nariyah Nusantara panèka èpakon akompol bersama-sama kaangghuy aparnyo'onan bahwa naghârâ panèka jhughân ma'lè salalu ngaollè partolonganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Panèka è taon 2026. Saamponna abhâk-rembhâk molaè dâri samangkèn, panèka ternyata memerlukan banyak hal, tenaga dan biaya sè kodhu terros kita panèka sombhângaghi. La termasuk sala sèttong è malem samangkèn, bâ'-abâ'ân panèka terro èpondhutana. Kadhi ponapa? Untuk persiapan acara besar sholawat nariyah di Sidoarjo pada 2026. Lah nèka tojjhuwân panèka ma'lè kita panèka aromasa bahwa kegiatan panèka bukan hanya dikembangkan di titik-titik, tapè kaparlowan panèka terro abângona naghârâ. Sopajâ naghârâ kita panèka jhughân ngaollè partolonganna Allah Subhanahu. Amin, Allahumma. Mèla dâri panèka, para ajunan sè bhâdhân kaulâ sangat menghormati, penting ropana ngèrèng dâ' ka setiap titik-titik, khususnya dâ' koordinator-koordinator, penggerak-penggerak sholawat panèka di masing-masing tingkatan, di semua kabupaten, khususnya è Madhurâ panèka, torè areng-bhâreng kaangghuy bersatu padu. Panèka ompama kita panèka memerlukan biaya sekitar 3 M, manabi jamaah sholawat nariyah panèka maksimal. Ta' osa rajâ-rajâ, bhunten. Cokop 10 èbuwân per cetak jamaah sholawat nariyah panèka, insyaallah apat lipat nèka ollèna. Amin, Allahumma. Nèka ampon. Artèna ponapa? Sadhâjâ panèka tidak ada lain sopajâ abâ' panèka èkaghâli bahwa niatan sholawat kita panèka juga untuk bangsa bân naghârâ. Mèla dâri panèka, para ajunan sè bhâdhân kaulâ sangat menghormati, patot kèrana ompamana kita rè-karè, ya, saat samangkèn panèka marèna bâdâ petugas sopajâ ètoro'è sareng panjhennengngan sadhâjâ. Kadhi ponapa, siap? Allahumma sholli ala Muhammad. Ngèrèng, sadhâjâ panitia yang bertugas untuk persiapan 2026, ampon siap, èngghi? Shalawat ini. Shallu ala Nabi Muhammad. Terserah. Ngala' sè mandhep, ngala' sè tèngghi, ngala' anu, terserah. السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أتقى الأتقياء، السلام عليك زين الأنبياء، السلام عليك أزكى الأزكياء، السلام عليك Sareng sadhâjâ. زين الأنبياء، السلام عليك أتقى الأتقياء، السلام. bahasa zahir batinnya. Salamu alaika zainal anbiya. Salamu alaika Parfum neng è dhunnya. Sahabat sè mondhut dâ' ka pellona, ro'omma seggher dhâddhi saroma. Assalamu Bagai mutiara dari lesanna, ro'omma misik dari lesanna. Assalamu alaika Nyo'on pangapora bân mator kaso'on sadhâjâ panèka. Manabi bâdâ kakhilafan, panèka nyo'on pangapora dâri bhâdhân kaulâ. Manabi bâdâ saèna panèka murni dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhiyâ tambâ'ân abâ' panèka kecceng apangèran dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân anabbhi ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, bân ompamana bâdâ kalopotan ka'dinto murni dâri budhuna abdhina Abdul Qadir Muhammad, bân bhâdhân kaulâ mengharap ka sadhâjâ salastarè ka'dinto tenang, ngajhi sadhâjâ èngghi, sadhâjâ niat ngajhi. Mandhâr sadhâjâ dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè barokah bân manfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.